A blessed and joyful Wednesday evening to everyone. In Psalm chapter 66, verses 1 to 3, it says here, "Shout for joy to God, all the earth. Sing the glory of His name. Give to Him glorious praise. Say to God, how awesome are your deeds." Praise you, Jesus. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King of kings. We will worship the Lamb of glory. We will worship and sing. Worship you, O Lord. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King of kings. We will worship the Lamb of glory. We will worship and sing, and with our hands lifted high, we will worship and sing, and with our hands lifted high, come before you rejoicing, with our hands lifted high in the sky, and the world wonders why. We'll just tell them we're worshiping Him. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King of kings. We will worship the Lamb of glory. We will worship and sing, and with our hands lifted high, we will worship and sing, and with our hands lifted high, come before you rejoicing, with our hands lifted high in the sky, and the world wonders why. We'll just tell them we're worshiping Him, and with our hands lifted high, we will worship and sing, and with our hands lifted high, come before you rejoicing, with our hands lifted high in the sky, and the world wonders why. We'll just tell them we're worshiping Him. We'll just tell them we're worshiping Him. We'll just tell them we're worshiping Him. We bow our hands, we bend our knees. Oh Spirit, come make us humble. We turn our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. Give us clean hands, give us pure hearts. Let us not live as souls to an idol. Give us clean hands, give us pure hearts. Let us not live as souls to an idol. Oh God, let us be a generation that seeks your face, oh God of Jacob. We bow our heads, we bend our knees. Oh Spirit, come make us humble. We turn our eyes from evil things. Oh Lord, we cast down our idols. Give us clean hands, give us pure hearts. Let us not live as souls to an idol. Give us clean hands, give us pure hearts. Let us not live as souls to an idol. Oh God,
generation that seeks your face, oh God of Jacob. Oh God, let us be a generation that seeks your face, oh God of Jacob. Oh God of Jacob. Agkararag tayo. Diyos mi, nga nasantuan, amami, nga managayat, dayawan mo sika, iti kinasya sinong, kan iti kinaimbag mo, titunggal may sa kadahami. Nagyaman kami, iti impay mo nga gundaway, tatarabi, tapno madayaw mi sika, uray pay da kami, iti balbalay ni. Nagyaman kami o ako, iti pamayan nga impay mo, impalubos mo, tapno agmay sa kami lahat ng anak mo, nga maipadayaw iti nasantuan, kanapatag anagan mo. Kadawatan ni, iti panang sukhimat mo, kada kami o ako, may kami ang si papakumbaba, iti sangwanam, bigbigan mi nga kasapulan ni sika. Dawatan mi, iti panang linis mo, kada kami, tapno, maikari kami, iti sangwanam o ako, iti matang mo, kan mapadayawan mi sika, ngawati duldulin mi, mapadayawan mi sika nga siwawaya o ako, kan awan iti makalapad, ti amin nga aramidan mi tatarabi, agrugi iti panagkanta, kanang nangruna iti panagdangag mi iti sasawam, kan uray pay iti panagkararag mi o ako, katawatan mi iti naisinsingayan nga panagtrabaho ti Espiritu Santo, tapno babaan iti sasaw mo ako ngay kat ma-encourage kami, kan makarit kami, tapno agtuloy kami iti panagnami kan kao Hesu Kristo, katang kami ang ibat iti pamati mi kan kao Dios. Sika iti madayaw kan maitanok iti aming aramidan mi tatangarabi, katay iti dawat mi tinaga ni Jesus, manubod kan manang isalakan mi. Amen. Good evening to everyone. Madaydayaw ni Apo Dios, iti daytoy manen nga gundaway nga panagdaydayaw tayo. Numan pay online ngem agyaman tayo taadalat ta iti wagas nga mabalin tayo nga makapagdayaw nga saan tayo nga malapdan iti daytoy scheduled nga prayer meeting tayo. Iti nabalabas nga Domingo ket nasalaysay kada tayo maipapan iti porsigido nga panamati or persistent faith. Kat iti daytoy nga panagpursigi naibaga nga DJ Canaanite woman kat uray no kasano iti panangibaga ni Jesus nga isuna kat saan nga mabalin nga maibingay iti diay sa oti apo kadakwada ngam talaga nga dayti nga babae kat nagpursigi iti panagpakpakaasin na ni Apo Isus nga kunana pay ni Pastor Sangkat no ijay picture no makita tayo talaga nga nagparintumeng iti daytoy nga Gentile woman iti panagpakaasin na ni Apo Isus nga grantan ni Apo Isus dijay dawat na ket pudnunay gaputa porsigido isuna ni Apo Isus inpaay na dijay nga dawdawatan na. Iti daytoy nga rabii ket adda dagiti talolaang nga banag nga kayat ko nga ipalagip iti tunggal may sa kadatayo tano maminsan oray no Kristiyano tayo kun kuna tayo nga anak da tayo ni Apo Dios ngem dumteng dagi panawen nga saan tayo nga maawatan dagiti paspasamak wenno dumteng dagiti paspasamak nga datayo ket kasla nga awanen ti panamati tayo kadagiti kari ni Apo Dios kada tayo. So nga iti daytoy nga rabii ket kastuloy iti naibingay di Domingo nga napauluan iti palagip tata iti no kasano nga masustain tayo iti pamati tayo despite daytoy nga sangsangwan tayo nga pandemya. So sustaining our faith despite the pandemic.
Ket mapan nga upat nga bulanen ti napalabas. Ket daytoy nga panaka-lockdown tayo ono panaka-quarantine tayo. Ket adda dagiti dadduma nga talagang inmay ti nadagsen nga karirikna gapu iti danag ken buteng. Ngem agyaman tayo ta ni Apo Dios ket sursuroan na tayo iti inaldaw-aldaw. Ket maysa nga masapol sursuroen tayo numan pay kanayon nga maibagbaga ngem talaga kumang nga ipapuso tayo daytoy panangkita iti maysa nga banag, maysa nga negatibo nga banag iti positibo or positive outlook to negative circumstances. Ket daytoy makatulong daytoy nga outlook iti panang sustinar tayo iti pamati tayo ken ni Apo Dios. Ta isuro na nga iti banbanag nga paspasamak ditoy rabaw ti daga nga iti panangkita tayo kas tao ket saan nga napintas wenno negatibo. Ket no positive ti outlook tayo adda nga malag-anan ti rikna ken maaw-awatan tayo dagiti paspasamak. Isut gapuna nga daytoy iti maysa nga reminder kada tayo tata nga rabii dijay panangkita tayo kadagiti pasamak nga hanga napintas. Ket ammo tayo nga tilikudan dagita nga pasamak. Adda dagiti bendisyon wenno adda dagiti nasayaat nga resultana. So iti libro iti Roma daytoy iti kaadwan nga maipalpalagip kada tayo daytoy masarakan iti chapter 8 verse 28 nga kunana, "And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose." Ammo tayo akadagiti amin na banag agtartrabaho ti Dios para iti pagimbagan akadwana dagiti agayat ken kuana isuda nga inayaban na kas mayan nurot ti panggepna. Ket iti daytoy ammo tayo nga surat daytoy kadagiti namati ijay Roma nga ibagbaga ni San Pablo kadakwada nga uray no anya iti umay nga pasamak saan kumanga dagitoy nga pasamak iti mangisina iti relasyon da ken ni Apo Dios wenno mangyadayo kadakwada ken ni Apo Dios. No di ket lagi penda wenno imula da iti panpanunot da nga kadagiti paspasamak nga masangsango iti daytoy nga lubong whether it is good or bad. Ket lagi penda kumanga kalpasan iti daytoy nga pasamak nasayaat adda iti nasayaat nga pagbanagan na. Ket kada tayo nga anak ni Apo Dios iti daytoy nga panawon iti pandemya ket mabalin nga adda dagiti dadduma nga mabuborda wenno agmurmuryot da gapu iti daytoy kaatiddog iti quarantine tayo wenno iti lockdown tayo ngem sapay kumata datayo nga nang ammo iti Apo ket ilawlawa tayo iti panangkita tayo iti daytoy nga pasamak. Nga numan pay daytoy nga pandemya ket adu dagiti epektona nga saan nga napintas numadamot dagiti epektona nga nasayaat. Ket kadagiti mabalin nga kunaan tayo nga negative effect of this pandemic ket dijay panakaawan iti trabaho dagiti ada trabaho na wenno panakasardeng wenno panagsardeng iti business gapu ta dagiti dadduma kang business nga panganan wenno business nga anyaman dita ket adu nga talaga iti apektado. Ngem ni Apo Dios sursuruan na tayo kadagitoy nga pasamak. Ket daytoy inbaga ni San Pablo kadagiti namati ijay Roma mamati akmet ngano ti outlook tayo kadagiti nga paspasamak ket talaga nga positibo. Pudno unay nga ni Apo Dios adda dagiti aramiden nga naimbag iti biag tayo. Ket daytoy mabalin nga ma-realize tayo after dijay nga pasamak or even madama iti dayta nga pasamak. Kasla iti daytoy nga sangsangon tayo nga pandemic.
adamot dagiti nasayaat nga naibanag na. Numan pay di ko na tayo ada dagiti negatibo nga pasamak adamot dagiti nasayaat. Maysa nga obserbasyon kat ado ti ginmaget nga agmula. Numan pay oray saan da nga linya ti agmula ngem niya po Dios nga talaga sursurwan na tayo. Kat adu dagiti banag nga naisuro na maysa daytoy panagmula, ada dagiti nagmulmula iti sabong, dagiti kaktos, iso nga nagbalinggit din nga business kadakwada. So diay ti way nga ni Apo Dios, uray no lockdown tayo, uray na quarantine tayo, adalata iti wagas nga ipaay na kadagiti anak na nga agay-ayat kenkwana. Ket daduma naka-open da iti business da online gapo iti daytoy nga pandemic. Ken mabalin nga ada dagiti daduma nga naipaay na nga nasayaat daytoy nga pandemic kada tayo. Ket malagip ko diyan ibagak idi nga iti daytoy nga tawon ti goal ko ket mabasak DJ na historical books. Ket iti effect na daytoy nga pandemya kanyak ijay nga goal ket adda akon iti maudi. So di imbis ko mga 1 year goal, malmalpaskon di historical books nga goal ko. So di iti may isang effect na kanhan lang nga di pa nakalepas adumat dagiti lesson nga naisuro na. Iso nga dagiti napalpalabas nga mensahe maipapan kadagiti ar-ari ket di iti resulta na iti daytoy nga panaka-lockdown o panaka-quarantine nga ada iti panawon. Nga talaga iti panagbasa iti sao ti Apo. So daytoy iti maysa nga panunutan tayo tapno masustain DJ na kuna tayo nga pamati tayo nga porsigido ko ni Apo Dios ket masapol nayunan tayo iti positive outlook kadagiti negative nga paspasamak iti daytoy rabaw ti daga. Ket kunana iti maysa nga writer nga tinagan na ket Germany Kent. Ada iti insurat na kunana, there's so much negativity in the world. Do your best to make sure you aren't contributing to it. Nga kahit nga sawan, aduunay dagiti negatibo nga banbanag ditoy lubong ket aramiden tayo iti kabailan tayo nga saan tayo nga nayunan dagitoy nga negative things in this world. So daytoy ti reminder kada tayo nga anak ni Apo Dios nga no adaman dagiti negatibo nga pasamak ket let's face it with a positive attitude. And then may kadwang tumulong iti panagpursigi iti panamatiken ni Apo Dios ket DJ attitude nga managyaman ken manangidayaw. Praiseful and grateful attitude towards God. Ket iti daytoy nga lockdown tayo, di ko naktatay nga mabalin nga dadagiti agmurmuryoten gapo iti daytoy nga kabayag uno gapo kadagiti epekto na daytoy nga pandemya. Ngem ni Apo Dios sursuruan na tayo. Kas insuro na idi oray panawon da David nga nangibagaan ni David nga iti Psalm 34 verse 1 nga kunana ni David ket iti amin na tiyempo agyamanak iti Apo. Jakto agsardeng amang idaydayaw kenkwana. Katamu tayo nga ni Ari nga David, adu dagiti nadalanan na kasmay sa nga ari, adumot dagiti nagrigatan na, adumot dagiti nang busbusor kenkwana. Ngam kunana ken ni Apo Dios, ket iti amin at tiyempo agyamanak iti Apo. So tiyempo iti panakaidadanes na, tiyempo ti baligi na, kananyaman nga tiyempo nga dimteng iti biag na ni David ket kunana nga agyaman iti Apo. Ket no isuna kasmay sa nga ari, maaramid na uray kada tayo nga anak ni Apo Dios. Diay ti pagayatan iti Apo nga amin tayo mga mangkunkuna nga anak iti Dios ket si iyaman nga kankanayon. Nga uray iti Efeso 5:20, Ephesians chapter 5 verse 20 and 1 Thessalonians 5:18 dagiti kanayon nga maipalpalagip
kang ronaan no adda iti dedication o na birthday wenno di pag-uurnungan ket ibagbagana iti panagyaman ken ni Apo Dios. Nga ni Paul inbagana kadagiti namati iti Efeso ken uray iti Tesalonica nga kunana ket agyaman kayo iti amin abanag iti Dios ken iti iti 1 Thessalonians 5:20 Ephesians 5:20 kasto iti kunana iti English, giving thanks always and for everything to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Then iti Thessalonians 5:18 kunana ket give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you, for us. Nga iti panagyaman ken panangidaydayaw ken ni Apo Dios ket dagitoy iti mangted iti pigsa ti pakinakem iti panamati iti Apo. So nga ibagbagana ni San Pablo kadagito nga namati nga iti amin abanag nga kayat na nga sawen garod no amin ket iraman na iti nasayaat ken saan nga nasayaat. Ada di kanta nga kunana nga the good, the bad, and the ugly. Iso nga diya iti sinakop na. The good, the bad, and the ugly, agyaman tayo latta iti Apo. Gaputa, kunana ket daytoy iti pagayatan ni Apo Dios kada kayo. Ono pagayatan ni Apo Dios kada tayo nga anak na. Di kanayon nga mangidaydayaw ken agyaman ken kuana. Ket no panpanunutan tayo nga naintawan, humanly speaking, it's difficult to praise and thank God when we are depressed, when we are hurt, when we are insulted, when anyaman dita. Ngam, by the grace of God, no anak na tayo nga talaga ni Apo Dios, makaya tayo nga aramidan. So instead of cursing people nga nang pasakit tirik na tayo, may apply DJ kunana iti Romans matlaeng nga we will bless them and a way nga we will pray for them. Narigat nga talaga tatao tayo ngem di kunak babaen iti grasya ni Apo Dios mabalin tayo nga aramiden. Ngem no babaen ti bukod tayo lang talaga nga narigat apay nalaka nga agyaman ka ken idaydayaw mo ni Apo Dios no sika ket dinihado da ka iti gayem mo nga nasinged wenno iti siya sino man. It's not easy, but we can do it if we will ask the help of God. Ngam nubukod tayo laeng talaga nga narigat. Nga magyaman tayo, gaputa, kadagiti pasamak nga inmay iti biyag tayo, nabalinan tayo tinangidayaw, kanagyaman ka ni Apo Dios, gaputa, isuna, iti nangipaay, iti bilag kada tayo. Ket ada dagiti pagsayaatan na, iti agigyaman kan mangidaydayaw kan ni Apo Dios. No adda jay nga attitude tayo nga kanayon nga agyaman kanidaydayaw ni Apo Dios, saan tayo nga nalaka nga abaken iti kabusor. Gaputa mabuteng iti demonyo no kanayon tayo nga agigyaman ken agdaydayaw ken ni Apo Dios. Ken kastamot nga diyay nga attitude nga panagyaman ken manangidayaw iti Apo, ket waya-wayaan na tayo iti stress nga mangpanpanunot iti sitwasyon tayo. Kastamet nga daytoy nga panagigyaman ken panangidaydayaw ken ni Apo Dios ket palag-anon na iti awit tayo or burdens tayo. It will lighten our burdens. So may mayat nga i-practice tayo o no aramiden tayo iti kanayon nga agyaman ken mangidayaw ken ni Apo Dios. No agreeing tayo ti agagsapa, mabalin nga idayaw tayo, kanagyaman tayo ti Apo, iti baro nga aldaw,
nga nadanon tayo. Kat mamati ak nga throughout the day, iti espiritu ti Apo idala na tayo kan saan nga nadagsen iti aldaw tayo. O di kat nalagan, kan mabalin nga naragsakpay iti aldaw. Iti panangsango tayo. Iti aldaw ti panagbiag tayo. Iti maudi nga mabalin tayo nga aramidan tapno masustain tayo. DJ pamati tayo kani Apo Dios ket DJ panagibtor kadagiti banag nga mabalin nga kuna tayo nga narigat nga makaya tayo. Perseverance in facing difficult times. Iti daytoy nga panahon ti pandemic, difficult nga talaga daytoy. Narigat nga talaga nga panahon. Ngem niya po Dios sursuruan na tayo. Ket ada iti naibagana iti James chapter 1 verse 12 nga daytoy ket maysa kadagiti kanayon metlaeng nga mapalpalagip kada tayo nga kunana ket blessed is the man who perseveres under trial, because when he has stood the test he will receive the crown of life that God has promised to those who love him. Nagasat ti tao nga agtalinaed anatibker bayat ti panakasuot na. Ngamin no agbaligi awaten nanto ti balangat ti biag nga inkari ti Dios kadagiti agayat kenkuana. So daytoy iti promise iti nga manipod iti sao ti Apo nga no ibturan tayo dagiti umay nga padas iti biag, umay nga panakasuot. Kunana ket awaten tayo ti balangat ti biag nga inkari iti Dios kada tayo. So nga iti daytoy panangsango tayo iti sitwasyon kasasaad tayo tatta. Ket anyaman dagiti maipapaay na nga kuna tayo nga pakarigatan. Mamatiak nga daytoy kunana nga no ibturan tayo daytoy nga sangsangon tayo nga sitwasyon ket kalpasan na maawat tayo ti balangat nga insagsagana iti Dios para kada tayo. Ket daytoy mapaspasamak tata mamatiak ken amok nga amin tayo mamati tayo nga daytoy ket pannakatisting iti pannamati tayo iti Apo. No kasano tayo nga kadeket ken ni Apo Dios, no kasano iti panagserbi tayo, no kasano iti kinapasnek tayo nga mangdayaw iti Apo. Ket saan laeng nga datayo diti Pilipinas mabalin nga daytoy ket padas kadagiti amin iti entero nga lubong kang runaan dagiti anak iti Apo. Ket iti panagbaligi manipod iti daytoy nga pasamak wenno pandemya ket dijay panagibtor. Anyaman iti negative result na ono effect na daytoy nga pandemic kada tayo ket mabalin tayo nga agbaligi no ibturan tayo. Saan tayo kumanga agpaabak? Iti anyaman nga aramiden iti kabusor nga mangabak kada tayo. Taada dagiti nadamag wenno na inyos nga gapo iti daytoy nga pandemya, adda dagiti nag-suicide gapo ta naawanan da iti trabaho, adda dagiti nag-suicide gapo ta na depressed da iti effect na daytoy nga COVID-19. Nga magyaman tayo kani Apo Dios ta manipod iti sauna, adda dagiti pamagbagana kada tayo nga mangpapigsa iti pakinakam tayo ken mangpapigsa iti pamati tayo ken kuana. So nga maipalpalagip kada tayo amin nga anak ni Apo Dios nga saan tayo kumangaliwayan iti makitungtong kanyana ken saan tayo ngaliwayan iti sauna nga basbasaan. Tadagitoy dagiti mabasbasa tayo nga sao ti Apo isuda iti mangted iti bileg kada tayo. Tumulong nga mangted ti bileg
iti panamati tayo kani Apo Dios. Ket ijay Matthew chapter 24 verse 13, dati may bagana nga kunana ket iti makaibtor aging gana iti panungpalan ket isu iti maisalakan. So iti daytoy nga sangsangwen tayo nga rigat iti daytoy nga pandemya. Saan kuma nga daytoy iti manglaped kada tayo no di ket ibturan tayo dumteng tumot lang ti aldaw mamati ak nga saan met siguro nga ing-ing-ingga na daytoy. Dumteng iti panawen nga agibos daytoy ket di ko na nangaron nga no sinot makaibtor kadagiti anyaman nga padas iti biag anyaman nga pakarigatan ket isuda iti maisalakan. Gaputa saan da nga nagsurrender. So agyaman tayo ta ni Apo Dios na imbag launay kayat na nga datayo nga anak na ket uray no anya dagiti sangwen tayo iti biag nga rigat. Adda kuma DJ panagtalek tayo iti sauna. Adda kuma DJ panangkita tayo iti pasamak nga positibo. Ken DJ kababalin nga managiyaman ken mangidaydayaw ken kuana. So nga agyaman tayo tapal palagi panda tayo iti daytoy nga panawon. So madayaw iti Apo iti daytoy nga rabii kadagitoy nga inpalagip na kada tayo. Amami nga nasantuan iti daytoy nga rabii at toy Apo Dios nga itag-ay mi tinagan mo. Idaydayaw da ka gapu ta sika iti Dios nga mannagayat manang parabor ken man nakabalin. Apo iti daytoy nga gundaway pinalagipam da kami kadagiti nga sasaom nga masapol nga iti panangsangumi kadagiti pasamak nga saan nga napintas ket positibo Apo. Tapno iti kasta saan kami nga madagsunan iti panang panpanunot kadagitoy nga negative nga paspasamak. Katagyaman kami Apo Dios ta sursuruan na kami nga mangikita kadagiti mata iti pamati mi iti likodan dagitoy nga pasamak. Tulungan na kami Apo Dios tapno iti naldaw-aldaw kanayon kuma nga agiyaman ken idayaw da ka. Gapo ta daytoy iti pagayatam kada kami. Nga uray anya dagiti sangsangwen mi nga paspasamak iti biag, padas iti biag, panakasuot. Apo kanayon kumadayta nga rikna nga panagigyaman ken panangidaydayaw ken ka. Tulungan na kami Apo Dios iti panagtultuloy mi nga agserbi ken ka tapno Apo ibturan mi dagiti anyaman nga sangwen mi nga pakarigatan iti panamati ken ka. Ket Apo agyaman kami iti karim kada kami nga no ibturan mi dagiti paspasamak nga sangwen mi ket adda Apo Dios nga isalakan mo na kami. So nga agyaman kami kadagiti sasaom kadagiti karkarim kada kami sapay la kadi Apo ta dagitoy ket agtalinaed da kadagiti puso ken panunot mi. Gapo ta dagitoy dagiti taraon dagiti na espirituan nga biag mi. Ken gapo ta dagitoy dagiti armas mi kadagiti trabaho iti kabusor nga mangdadael kada kami. Ket italek mi nga Apo Dios iti biag ti tunggal maysa uray pay kadagiti amin nga nagdengeg iti daytoy nga rabii kadagiti nga sasaom sapay la kadi ta saan nga nagpatinggay iti panagdengeg no di ket Apo igaraw mi wenno aramiden mi ida. So nga madaydayaw ka Apo gapo ta inikanda kami iti oportunidad nga mapalagipan kadagiti nga sasaom. Ket dagiti God Apo Dios iti kararag mi nga dinawat itinagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Jesus, we would like to give you praise, glory and honor, the name above all names. Jesus, name above all names, beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Word.
Jesus, the name above all names, beautiful Savior, my glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Word. Jesus, mangisalakan, sik ay napuan, di bagayang ang gana, apo, sik ay kangatuan, managlaya dia, managsagang, managlaya dia, managsagang. Diyos nga manakabalin namin, madaydayaw ka, may tantanok ka, may palagip mo kada kami, Apo Diyos, kin karim, ken in-encourage mo, Apo Diyos, nga riti anak mo, Apo, nga kumamangkin ka, ket denggem, ken Apo Diyos, in bilin mo, nga dagiti naramid mo, Apo, nga nangkamkamang, nangkarkararag, nang papaimbag ka diti adu, nga masakit, idi kadam dito, Apo, rabo ti dagat, ket maramid mi. Salamat, mga nalangitan ti participation mi, iti datoy nga naindaklan, nailangitan, Apo, nga mission mo, ket adu ti agragsak. Mga nalangitan, iti datoy nga kanito, Apo, denggem kadi, ipangag mo manen dagiti araraw, dagiti dumawdawat nga anak mo, tinaduma-duma, Apo, nga iglesia, leaders, dagiti lay people, dagiti amin nga estudyante o bing nga kumamkamangking ka, o mga dalangitan, salamat, Apo, titignay mo ken sinsurum, Apo Dios, nga anya mga kasapulan mi, anya mga dawatan mi, Apo, ket sisagan na ka nga dungeg. Ama, ikamkamang ko titunggal anak mo, titunggal iglesia, Apo Dios, iti datoy nga oras na dumadumang lugar, iti naisisingayan nga presensyam. Kat Apo, ti mabilbilang mga nalangitan nga may kamkamang manipod ti familia, manipod ti churches, manipod ti salunat mi, Apo, manipod ti sports, mga nalangitan nga na-involvan ti adu nga tutubo, o rin natatangan, manipod, Apo, kadagiti education, iti economy, Apo Dios, lalo ta nabiktaran iti datoy, Apo, nga pandemic, iti nagan mo mga nalangitan, karama na dagiti tali, Apo, kumamang kami, ket salamat, Apo, tadengdenganda kami ken naipangpangag mo, kasi tinapalabas, Apo Dios, kadagiti mga nalangitan, agkurkurang kami ti langen-langen, kasi inbilin mo, Apo Dios, ngahan mi nga liwayan ti panagigimong mi, no di ket agbibinalakad kami lalo pay, Apo, tati iyaay mo, Apo, ket asidegan, kas adu dagiti sinyal, nga maapo na lapdan iti datoy nga pandemic, but in your name, Jesus, amuming nga awan ti distansya, iti puso, iti langan-langan, iti ayat, iti kinabsatan, Apo Dios, nga mamimiss mi, no man pay physical fellowship ket agkurkurang kami, but in spirit, O God, in our minds, you have bounded us together to be blessing one another, and to be a blessing to you, and to be in a way, O God, may kamkamang mi dagiti saan pa nga kinmamangkin ka, hang pa nga nayangklaking ka, nga ayan ti field of influences mi, Apo Dios, iti tunggal iglesia, tunggal balay, tunggal pagtrabahuan, Apo Dios, here and abroad, Apo, may dadayaw ka, tadengdenggan na kami. Ket Apo Dios, iti tunggal municipality, tunggal probinsya, ken iti entiro, Apo, nga probinsya mi, rather iti 82 nga provinces iti Pilipinas, Apo Dios, agkamkamang king ka, dagiti amamin, Apo, nga nagiturayam. As you reign in our hearts, you reign in our nation, we thank you because you are in control of everything.
And Father, not only that, globally, adati kapsat mi Apo nga nagapu ditoy nga napan tinadumado mga pagtrabahuan ti aming paset iti lubong o God. And everyone is affected by this pandemic. But Father, we know that as we share along together, awan Apo ti distansya nga manglapad iti strength mi, iti moral support mi Apo Dios, iti bridging our own hearts and minds and spirits in fellowship. Thank you, God. Thank you, God. I pray for your blessing in the works and wherever they had been assigned to, in hospitals, in schools, in businesses, oh God, in churches, oh Lord Jesus Christ, and other fields of economic endeavor. Itinagan mo, Jesus, ikamkamang ko. Datoy ka sa makipagmaymaysa ka po Diyos, makipagmaymaysa kami, tinaduma-duma po nga bagim, itinaduma-duma nga lugar nga mayang ang laking ka in our economy that is affected. Thank you for providing. And we know that you are opening some ways, oh God, wherein we can get along. Even in spite of this COVID, we can live and learn to produce our needs amidst this pandemic. And we could educate ita mamimisa Apo Dios iti educational aspect iti sa eskwelahan nga napiktaran ket tahanga maamin Apo ket maiprovidean iti pasensya ti tunggal teacher, tunggal educator, kada iti estudyante, kada iti pupils. But Father, I pray for your blessing on the technological influences and this machinery that is to be used, oh God, and the ability to use, oh God, so that, oh Lord, the educational aspect in preparation of your people to be able to find ways of satisfaction and to glorify you, to bless others, oh God, will be provided. Thank you. You are our provider. You are our designer. And we know, Lord, that there is nothing impossible with you as we come to you. So, Father, I pray for our individual influences iti dati kadami nang luna po iti nakainakan mi nga church family so God. Iti Pico Church, iti pamilya na dati mga nalangitan nga iti Kamdangwa, iti Pugo, iti Buted, iti Dalumpit, iti Tabiyo Mankayan, iti Japan, iti amin nga na-influensyahan, iti nadumado mga churches, dagituida, kan kastamat Apo Dios ti parallel churches nga similar Apo nga dati nabuangay babon kadakwada. I pray for the spirit of unity to be continually unbridled and will be strengthened through prayer and through our intercession with one another. And oh God, thank you, Father, for provisions. And we are experiencing your provision. But there are those who are less privileged, and I pray, Father, that you would bless them. Iti lugar Apo nga awan dagiti accessibility, iti fellowship kanti dati nga technology. Apo may provider da ka dito nga iglesia, dati nga grupo tinamati, iti other ways nga pamuspusan tapno ti strength nga in provide mo o God kat haan nga kumapoy dati kumamangkin ka kastamot iti pagsapulan, pagadalan, iti pang families, iti churches o God, iti pagayaman no man pay we are limited, but Father, you are providing for all of this. Thank you again. Thank you again. We glorify you. And this is my prayer in Jesus' name. Amen. Agkararag tayo. Apo agyaman kami manen iti daytoy nga gundaway nga nadayaw misika iti kastoy manen nga pamayan. Agtultuloy nga umasidig kami kinka iti daytoy nga panagdalyasat mi iti daytoy nga tiyempo. Tagtultuloy met iti panagpamati mi nga nakadakkat kinka. Iturong mo nga agtultuloy iti panagbiag mi nga mayanurot ti pagayatam ken nasantuan iti sangwanam. Bendisyonam garud Apo iti panagdaydayaw mi ken kastaman tadita dumapay nga aramiden mi tapno agtuloy nga sika iti mapadpadayawan. Dagiti garod iti pagyamanan mi tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit and soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. He who calls you is faithful, and he will surely do it.
Amen. Naimbag nga rabi iti amin kakabsat.